Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩnawĩkwatya nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩ wa kyumwa wa matukũ 24 mweinĩ wa katano mwakanĩ wa 2026. Nĩnaũkethya na naũthokya tũũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na: Reject Finance Bill 2026-2027 because sasa ina introduce quietly leasehold. Kalonzo kũweta ũlei nũtongoesya Akenya kũleana na Finance Bill ĩla ũkũweta ve ilungu syũvinyĩĩa mwene nthĩ. Maneno ya watu kuchukiana, wakiona kama hii kabila imeingia kwa hii chama, ama kusegregate parties according to tribal ama ethnic groups, it is very wrong. Ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti kũkũlya Akenya maiketĩkĩle imena sya kĩ-mbaĩ kumana na mĩsingi ya kĩsiasa. Niliamua ya kwamba tutabadilisha siasa ya Kenya, na siasa ya Kenya imebadilika, na ndio mnaona inawachanganya wanasiasa wengi. Siasa ilikuwa inaendeshwa kwa mihemko ya mambo ya ukabila. President Ruto kũweta nũvĩndũĩte ũteti wa Kenya na kũete ũteti mweũ ũteũvathũlwa ene nthĩ kĩ-mbaĩ. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Sharon Ndinda nĩwe ũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we nũkwĩtĩkĩlana na Finance Bill ya 2026-2027? Ĩtina wa mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka kũweta kana nũkũtongoesya Akenya, we na ngalĩko ya ũlei nĩmeũtongoesya Akenya kũleana na Finance Bill. Wĩtũma ũsũngĩo waku wa yĩĩ kana aiee vamwe na ũelesyo waku kwĩsĩla mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye na ĩngĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, nĩvo twĩthĩwa twĩsisya maũtũmani maku. Nĩnaũthokya. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka nĩwaumbũla kana ngalĩko ya ũlei nĩ kũtongoesya Akenya kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2026-2027. Aineenea kanisanĩ wa ACK Saint Peter's Cathedral Kenol kũya kaũndĩnĩ ya Murang'a, Kalonzo nĩwaweta kana mũtalatala ũũ wĩ na ilungu sya kũmavinyĩĩa ene nthĩ, namo ta atongoi mayĩtĩkĩla kwona Akenya maikuĩthw'a mũio mũito wa koti nĩ silikalĩ ya President William Ruto. Kalonzo nĩeteanĩte na atongoi angĩ mevo, maseneta na ambunge kuma ngalĩko ya ũlei. Mwaka mweũ no kũtwambĩĩsya maũvoo maitũ. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front Stephen Kalonzo Musyoka avikĩte kanisanĩ wa ACK Saint Peter's Cathedral ngalĩko sya Kenol kaũndĩnĩ ya Murang'a. Nĩwatha Akenya kana we na atongoi ma ngalĩko ya ũlei nĩmekũũngama namo kavindanĩ kaa mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2026-2027 wĩ vakuvĩ kũthakw'a mbungenĩ ya katĩ, na vala ũkũweta kana wĩ na kĩeleelo kya kũendeea kũmaumya Akenya koti mbeange. And I'm going to talk about the finance bill tukitoka kule. Our position is reject it as it is. Reject. Reject Finance Bill 2026-2027 because sasa ina introduce quietly leasehold. Dedan Kimathi atakuwa amekufa bure ikiwa ile damu Wakenya walimwaga, haswa watu wa mlima huu walimwaga ndio ardhi yetu iwe sawa. Sasa nyinyi wajukuu wenu watakuwa wakilipa rent. Because leasehold, ukipatiwa lease, unalipa rent. Wajukuu, vizazi vijavyo na vingine. And that is what this administration is trying to introduce. Kwa hivyo sisi tunasema mapema, reject, reject, and that is our position, even as a party. Ndongoi ĩno nĩyakwatĩanĩa na atongoi angĩ na Akenya, na ala maendee na ũtũla mũtĩ mũandĩki mũnene kyamanĩ kya UDA Omar Hassan kwa ũneeni wake, na ũla wĩoneka wĩ wa kũingĩanĩsya Akenya mĩsinginĩ ya mbaĩ. So it is not enough for the Secretary General of UDA to apologize. His party leader must be held to account for those statements. So you join the party leader of UDA with the Secretary General and write specifically to the International Criminal Court, because 14 months to the next election, You're having people profiling a whole community as if we have not suffered before. So ni kama reminder. And if it repeats itself, believe you me, can be worse. So lazima hii tuikomeshe mapema. Ũneeni wa Kalonzo nĩwakwata mbau nĩ mũtongoi wa kyama kya DP Justin Muturi, na vala waweta kana kũingĩanĩsya kũu nĩkw'o President William Ruto ũkũtũmĩa kũlĩthya Akenya ũito wa ngalama ya mĩkalĩle. Hii bei ya hii mafuta ni ya William Ruto. I was the Attorney General. This guy does not want to discuss that issue kwa sababu anajua hiyo inawakera sana. So lazima atuletee sarakasi. Hassan Omar sema hivi nini, wakienda pale, lakini hii yote sarakasi inafanywa hivyo ndio msahau mambo ya gharama ya maisha. Na ũu wĩ o vo, mũandĩki mũnene kyamanĩ kya UDA Omar Hassan nĩwalasimĩka kwĩtya ũekeo nũndũ wa ũneeni wake, na ũla kwa mĩthenya kauta mĩvĩtũku wĩthĩĩtwe aimelevya ene nthĩ, na mũno kuma ĩlembetanĩ ya katĩ ya nthĩ ya Kenya, na vala kwĩsĩla valũanĩ wake ũwetie kana ũneeni wake ndwĩthĩĩtwe wĩ wa kũninĩvya kana kũvũthĩĩsya mbaĩ o na yĩva vaa nthĩ ya Kenya. Nthĩnĩ wa valũa ũũ, Omar Hassan nĩwametya ũekeo ene nthĩ kwa ũneeni, na mũno kuma ĩlembetanĩ yĩĩ ya Mount Kenya. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwendwa Wavinya Ndeti nĩwathuthya atongoi kũeka kwingĩanĩsya na kũany'a Akenya mĩsinginĩ ya kĩmbaĩ kavindanĩ kaa twelekele ũsakũani mũnene wa 2027. Aineena ũthaithinĩ kanisanĩ wa Katoleki wa Saint Jude kũya Athi River ũkamba wa Mavoko, Wavinya nĩwaumya wĩtano kwĩ atongoi onthe silikalĩnĩ na ũlei kũnengane ndaĩa na kũkumbatĩlya mũuo nĩ kana kwĩvathana na ithokoo sya kĩũteti. Ndeto syake syĩkwatwa mbau nĩ Bishop Norman King'oo wa Diocese ya Masakũ, ũla wakũlya Akenya kũlũlũmĩĩlya ngwatanĩo. Daniel Mwongela na maũvoo asu. Ngavana wa kaunti ya Masakũ nĩneenea vaa kanisanĩ wa Saint Jude Athi River, kauntinĩ ya Masakũ. Nĩwaelesya kana ve na vata wa kũendeea kũĩmĩa ũũmwe vaa nthĩ ya Kenya na kũeka kũvatha ene nthĩ kwĩanana na ũkavila, ndaweta kana kyu nĩkĩtonya kũthothea ũvungũlo wa mũuo nthĩ ya Kenya. Tumeambiwa sisi wote tupendane. And why am I bringing this? This is like politics. Politics, we all have different parties. Tuko na vyama tofauti. Kila mtu ako na chama yake. Na kila watu wako na sheria zao kwa chama zao na vile wanapenda kufanya vitu zao. Maneno ya watu kuchukiana, wakiona kama hii kabila imeingia kwa hii chama, hii kabila inachukiwa, ama kusegregate parties according to tribal ama ethnic groups, it is very wrong. Kila mtu ni vizuri apatiwe heshima yake. Wakamba wakikutana hawaulizwi, Wajaluo wakikutana hawaulizwi, wale wengine wakikutana hawaulizwi. Let us also give our Kikuyu brothers, please, let us allow them. Tusikubali ile maneno tuliona 2007. I was a member of parliament then, and my lordship, whatever I saw, God knows I would never want to see that again in my life. Ĩvindanĩ yu nĩwaelesya kana ĩla ateti mekwĩtya ivĩla nĩmaĩlĩte ũtũmĩa ndeto ila syaĩlĩte na kũtavya ene nthĩ maendeeo na ũndũ wa kwĩtha matonya kũĩmĩa ngwatanĩo. Watu wakiomba kura waombe kwa amani. Maneno ya kusema kabila hii, kabila hii, hawa hawatakuwa, yule anajua, yule atakuwa president wa Kenya ni Mwenyezi Mungu. Kila mtu, wale wako kwa serikali, wale wako kwa alternative government, kila mtu atembee na sera zake, na auze sera zake, tukijua at the end of the day we have one Kenya. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Bishop wa Diocese ya Masakũ, Norman King'oo. Those who come with tribalism and all other classes, those are people of darkness, kuja kugawanya watu, kuleta mambo mengine. As the parish and coming from different communities, we belong. Hapa we belong. We are the church. We are together. We belong. We are one community. From wherever you come from, as members of the church, we are one community with Christ as our head. Speaking different languages, with different cultures, but in the faith we are one. Kuna madoadoa kwa Mungu, hakuna kwekwe. Kwekwe na madoadoa ni mazungumzo ya shetani. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Saint Jude, Athi River, kauntinĩ ya Masako. President William Ruto nĩwaweta kana kũvika vau nũvĩndũĩte ũteti wa Kenya na kũete ũteti mweũ ũte wa kũany'a Kenya mĩsinginĩ ya kĩmbaĩ. Aineenea kũya kauntinĩ ya Kilifi kyathĩnĩ kya kũtũngĩa mũvea kyake, mũandĩki mũnene maũndũnĩ ma mũika Fikirini Jacobs nĩwaweta kana we ta mũsumbĩ nũkũendeea ũsukuma na kũete ũteti mwaĩlu kwa kũtũngĩanĩa mbaĩ syonthe vate kĩmena kana ũkavila, kĩndũ kĩla waweta aingĩ ma ateti nĩmaemiwe nĩ kũthĩnĩkĩa. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. President William Ruto nthĩnĩ wa ũneeni wake aweta kana ateti aingĩ nĩmethĩĩtwe maivĩngĩĩswa nĩ ũteti wa vaa Kenya na kũtũmĩa mĩsingi yoo kũaany'a mbaĩ kĩvathũkany'o kana kũingĩanĩsya ene nthĩ. Nĩ maũndũ ala wĩthĩĩtwe aivĩndũa nthĩnĩ wa ũtongoi wake ũla woseleile kuma mwakanĩ wa 2022. Niliamua ya kwamba tutabadilisha siasa ya Kenya. Na siasa ya Kenya imebadilika. Na ndio mnaona inawachanganya wanasiasa wengi. Pale nyuma, siasa ilikuwa inaendeshwa kwa mihemko ya mambo ya ukabila, kuchocha watu kabila moja dhidi ya nyingine. Viongozi walikuwa wanajulikana sana kwa kutueleza matatizo ya wananchi. Aendee na ũkatha ũtongoi wake, Ruto nĩwaweta kana maũndũ ala wĩthĩĩtwe aiweta ti ma ũkenga kana kũingĩanĩsya mbaĩ, ateo nĩũendee na kwĩanĩsya kĩla wĩthĩĩtwe ayatha mwene nthĩ, na atongoi ala me ungu wake mena kĩlĩlo kya ũthũkũma mwene nthĩ na kũete maũsũngĩo ĩũlũ wa mathĩna ala mekũmbĩlĩte mwene nthĩ. Viongozi wa sasa ni wale wako na uwezo na akili ya kuweza kufikiria suluhisho ya matatizo tuliyonayo ni yapi na tutafanya vipi ndio tuweze kuyatatua haya matatizo. Wakati nimebadilisha siasa na nikasema, mimi kama William Ruto, mkinipatia nafasi, nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya hii. Watu wengi hawakuamini, walikuwa wanafikiri ni lugha tu ya siasa, ati ndio nipigiwe kura. Siasa tena sio makelele. Siasa tena sio mambo ya kusema shida ni hii. Siasa ni kusema ni nani, ni kiongozi gani, ni nini tutafanya kutatua haya matatizo. We are changing and transforming the politics of our nation. Na ndio mnaona wanasiasa wengine wanaona hii mahali sasa imekuwa telezi. Hii mahali ni ngumu. Nĩ kumana na kĩ vala wasyoka ĩngĩ maandĩkonĩ matheu na kũendeea na ũkũlya ene nthĩ kũĩmĩa mũuo na kwĩthĩwa maendana mo ene kwa ene na atongoi namo kũkwatĩlĩla ũmwe na ngwatanĩo va Kenya. Kila Mkenya ni sawa na mwenzake. We must be united. Ndio neno la Mungu likasema pale kwa Zaburi 133 mstari wa 1 hadi 3, kwamba ni vyema jinsi gani ndugu wakiishi kwa umoja. Alafu ikasema pale penye umoja, Mungu anaamurisha baraka. That is what unity, umoja, ndio inatupatia. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Amwe ma atongoi ma kyama kya ODM ngalĩkonĩ ya Linda Ground matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ na ĩngĩ ngavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga nĩmathingĩlĩla kana vai mũaanĩko kyamanĩ kĩu maimenda atongoi ma ũlĩ ngalĩkonĩ ya Linda Mwananchi kũnenga ndaĩa kyama kĩĩ na atongoi ala makĩtongoesye. Maineena ndambũkanĩ ya kĩũteti kũya Embakasi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Ilovi, atongoi aa nĩmaweta kana kyama kĩĩ nĩkĩendee na kũtetea ene nthĩ ma Kenya maiweta kũkonĩa kũtheea kwa mathooa ma mauta nĩmatwaĩĩsye ũneenany'a nthĩnĩ wa silikalĩ ya ngwatanĩo. Hosea Kĩmanzi nũkũelesya. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa kĩama kĩĩ kya ODM, Gladys Wanga, maineenea ndambũkanĩ ya kĩũteti kũya Embakasi ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Ilovi, nĩmaweta kana kĩama kĩĩ kya ODM nĩ kĩmwe na vai mwanĩko nthĩnĩ wakyo. Maimenda atongoi ma ngalĩko ya ũlei ya Linda Mwananchi kũnenga ndaĩa kyama kĩĩ kya ODM na atongoi makyo. Kuna wale ambao wanasema ati chama cha ODM tuende tuungane na watu ambao ni wa makabila, wa kabila, watu ambao wanataka watenganishe Kenya kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya chuki. Sisi tumesema hatutaki hiyo njia. Baba alituacha ndani ya ODM, na ODM ilikuwako moja. Hakuna ODM mbili. Wale ambao wameenda pande yao, wakae kwao. Nataka kumwomba Orengo kwa heshima. Sisi tunamheshimu, tunaheshimu kikundi yao, na pia hao waheshimu sisi. Mama Gladys Wanga ni chairperson wetu wa ODM. Awachane na mama, afuate sisi watu wa Malong'i. Ũu wĩ o vo, atongoi aa maithingĩlĩla kana nĩmaendee na wĩa woo wa kũtetea ene nthĩ ma Kenya, maiweta kana ũkonia kũtheea kwa mathooa ma mauta, nĩmaendee na ũtwaĩsya ũneenany'a nthĩnĩ wa silikalĩ ya ngwatanĩo, na mũsumbĩ nũtangaasĩte kũtheea kwa mauta aa mweinĩ twathi. Na nimesikia wale watu ambao wanasema ati ODM imeingia katika broad-based government ikasahau mambo ya wananchi wa kawaida. Sisi tunataka kusema hivi, kama chama cha chungwa, hii tunajua tunasumbuka na ile mambo ya fuel hapa nchini na bei yake. Watu wanasema, "ODM, kwa nini mmenyamaza?" Hatujanyamaza. Sisi ndio tumetuma expert pale wazingatie na wazungumzie na waangalie mambo ya fuel. Na fuel ni mambo ya dunia nzima, lakini kwa sababu tunasukuma na hapa ndani, tumeona rais ametangaza hata mwezi ujao fuel itarudi tena chini na shilingi 10 for diesel. Kavindanĩ kau, mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ kya ODM, ĩngĩ ngavana wa kaũntĩ ya Homa Bay Gladys Wanga, aikũlya mũvĩa wa ũsesei kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũmina syĩko sya kũtekwa nyara kwa syana nini vaa Kenya, na ĩngĩ kũũmĩw'a kwa ene nthĩ kumana na mũũngamo wa kĩũteti. Mambo ya kidnapping, mambo ya wizi wa watoto ambayo inaendelea hapa nchini. Tunataka our security agencies, tafadhali, tuchunge watoto wetu. Watoto ndio our future. Na mambo ya femicide, mambo ya kuua kina mama, mambo ya kuua watu kwa sababu ya wale watu ambao wana support, hatuwezi kaa hivyo. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Atongoi na aatĩĩi ma President William Ruto nĩmatetea kana nĩmatetea silikalĩ kũatĩanĩa na kwambata kwa mathooa ma mauta, maiweta wambatu ũũ nĩ kumana na kaũ ũla ũendee kũya Middle East na kũete ũnyivu wa mauta nthĩ yonthe. Maineena kanisanĩ ũmwe kũya Kiplombe, Turbo, nĩ kaũntĩnĩ ya Uasin Gishu, mũnyanya wa vakuvĩ wa President Ruto, Farouk Kibet, nĩwenda atongoi ma ũlei kũeka kwasya Akenya kũkonya thĩna wa mauta, ĩweta nthĩ mbingĩ syendee na ũkũsĩĩa thĩna wa mauta. Susan Kavili nĩ mũandĩki witũ. Aatĩĩi ma Mũsumbĩ William Ruto nĩmatetea silikalĩ ĩũlũ wa kwambata kwa thooa wa mauta, maiweta kaũ katĩ wa America, Israel na Iran nĩw'o ũtumĩte mathooa ma mauta mambata. Aineenea kyathĩnĩ kya umya kanisanĩ wa Kiplombe kĩlio mbungenĩ kya Turbo kaũntĩnĩ ya Uasin Gishu, mũtetheesya wa Ruto, Farouk Kibet, nĩwamenda atongoi ma ũlei kumana na kwasya ene nthĩ na mĩtuo mĩthũku. Watu wengi wanaeneza chuki kwa Wakenya kwa maneno ya siasa. Mnaona watu wengi, hata wale wamesoma, hata wale wanajua dini, bado wanaongea mambo ya mafuta kuonekana kwamba rais ndiye anaweka bei ya mafuta juu. Sisi tunauliza nyinyi kama Wakristo, muombeeni mataifa ambayo inapigana. Kenya haina mafuta. Mafuta inatoka nchi za mataifa ambaye inapigana, ndio mnaona mafuta inaenda juu, si kwa sababu Kenya hii mafuta inaenda juu kwa sababu sisi wenyewe hatuna mafuta katika nchi yetu ya O ĩngĩ, Farouk nĩwawetaa kana nthĩ imwe sya Africa syĩthĩĩtwe syĩthĩnĩkwa nĩ ũnyivu wa mauta. Aimĩkathĩĩa silikalĩ kwa kũĩkĩĩthya nthĩ ya Kenya ĩna mauta. Aimenda atongoi ma siasa kumana na siasa sya mũaanĩko na kũĩkĩĩthya ndaĩa nĩyeethĩwa. Wewe ambaye umezoea kuchochea Wakenya, wewe ambaye lugha yako ni vita, wewe ambaye lugha yako ni uchochezi, sisi leo tunakuambia shetani afanye namna gani? Sisi tunataka kiongozi wote akisimama mbele ya watu ni kuhakikisha ameleta Kenya pamoja, ameleta watu wetu wawe kwa mstari isiyo chini ya ukabila. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Likuyani, Innocent Mugambe, nĩwenda ekali ma Turbo kũmũkwata Mũsumbĩ William Ruto kw'oko. Aiweta thooa wa mauta wambatĩte Africa yonthe. Aithingĩlĩĩla Ruto anengwe mwanya wa kwĩanĩsya mavata make. Ayasya nthĩ ta Ethiopia, Burundi na Mozambique syĩthĩĩtwe syĩthĩnw'a nĩ mauta. Na sisi tumesema tutang'ang'ana na tutahakikisha William Ruto amerudi muhula wa pili. Tena niwaeleze, siasa ya William Ruto sisi tumemaliza. Ya 2027, it is done and dusted, and the President of the Republic of Kenya is William Samoei Ruto. Watu ya Kiplombe mnasema aje? Watu ya Kiplombe mnasema aje? Ni two term ama? Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. We nũkwĩtĩkĩlana na Finance Bill ya mwaka wa 2026-2027? Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwaweta kana nĩmekwĩthĩwa metongoesya kana ngalĩko ĩlĩ nĩkwĩthĩwa ĩtongoesya Kenya kũleana na mũtalatala ũsu wa kĩnandũ. Kwĩsĩla nambanĩ ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũmwe akasya, Mũtongoi TV, tondũ kwanza ũkoti nĩũmĩĩtye mwene nthĩ, vai mũyo, vai mũyo kĩndũ, tũkĩtoteithw'a nĩ Ngai, vai tei. Nĩ Buda Katanga. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, nĩ ngwĩtĩkĩla kĩndũ kya mũthemba ũsu, nĩtawa Mbua Vundi. Ũngĩ akasya, nĩtwaleana na Finance Bill, Akenya nĩ avinyĩĩe manzonĩ kuma Kalawani. Ũngĩ akasya, no, na ndawetete nĩwe ũkuma va. Ũngĩ akasya, no, not fit for Kenyans, na ndatũtavĩtye masyĩtwa make. Twaminũkĩlĩtye maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 3, tũkwĩtha tũendee na ũsisya maũtũmani kana maũsũngĩo ala ũkwĩtha ũtũmĩte nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlyo ũtũtavĩtye kana nũkwĩtĩkĩlana na Finance Bill ya mwaka ũũ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ĩyĩandĩkĩthye nthĩnĩ wa Pitch 90 Bet kwa silingi 50 na ũyĩthĩa na ĩvuso ya kwĩsindĩa bonus ya kũthokw'a ya mũvaka 5,000. Andĩka SMS yĩ na ndeto join, tũma kwa 29460. Lika nthĩnĩ wa Pitch 90 Bet, ũthaũke kateke, casino, ligi 90, tournament na virtuals. Yaani wĩthaũka ũsinde vau kwa vau vate kweteela ndatĩka 90. Thokya mũndũ ũngĩ athaũke Pitch 90 Bet na ũikwata mautĩĩo, yaani bonus, nthĩnĩ wa walanio wa Omoka na Crew. Ĩyĩandĩkĩthye ũkwate maũtanu aa onthe nthĩnĩ wa website ya pitch90bet.com. Pitch 90 Bet, ukumbi wa washindi. Thaũka wĩtũĩe, betting can be addictive, na no kwa ala mena ũkũũ wa myaka 18 kwambata. Pitch 90 Bet nĩ mbandĩkĩthye nĩ BCLB kwĩsĩla BCLB number BK 0001157. Universal Traders Sacco nĩ sacco ya andũ onthe, kuma kwa atandĩthya, aĩmi, ala maandĩkĩtwe nĩ kambuni sya kĩmbene, nginya athũkũmi ma selikalĩ, na kwĩyĩandĩkĩthya nĩ silingi 500. Thoka mbũngenĩ sitũ wĩyĩandĩkĩthye kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Ĩyĩandĩkĩthye na Universal Traders Sacco ũkwate maũseo maingĩ ta kwia mbesa syaku ungu wa Akiba Savings, savings kana current account ya viasala, vala ũkethĩa ũtonya kũkwata checkbooks nũndũ wa ũseseei mũseo wa mbesa. Ĩkĩa mbesa syaku nthĩnĩ wa fixed deposit kana call deposit, vala mbesa syaku syĩkũendeea kũsyaana kĩla mũthenya, na no umye mbesa syaku na ũsyao wasyo ĩvinda yonthe. Twĩ na vengi sya simũ ungu wa M-Sacco Services, na yu vinyĩĩa *346# ũsakũe Upesi Loan, ũkove mbesa oyu vate kũtindĩa kusũsya mathangũ. No mũvingũe mwethya account, mũie mbesa ta kĩkundi, na twĩ na Toto account kũvundĩsya mwana waku kũsũvĩa mbesa kuma e mũnini. O na wenda kwia mbesa syaku ũthi sikũkũ, twĩ na holiday account. Na wĩ memba wa Universal Traders Sacco, nĩtũũkũnenga mĩkovo kĩvathũkany'o kuma kwa loan sya viasala, asset financing, ũkaũa matangi, mota, matinga, mĩio ya kũkũna kĩw'ũ ta katuma, o na mĩveleki, o na wenda kũthooa tuktuk kana ngalĩ. Twĩ na development loans, loans sya emergency, Tuinuke loans, ila nĩ loans sya aka na syĩthaa na ũsyao mũnini, na twĩ na nginya check off loans sya athũkũmi ma silikalĩ ta alimũ na athũkũmi ma makambuni. Lika nthĩnĩ wa website ya www.universaltraders.co.ke kũkwata maũvoo mbeange kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743 1462 68. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbooni, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, o vaa Massmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau King's Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthena Wote Morning Glory, na o ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthena ndethĩwa Mombasa Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthena ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720 641059. Ĩsu nĩ 0720 641059, kana o ĩngĩ, 0732 279727. Ĩsu nĩ 0732 279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthena na nĩ wa Nthena Herbal Clinic. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masaku, lelũnĩ wa kuma Masaku kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya, ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, o viisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355. 5 kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Nĩnaũthokya ĩngĩ twende na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana atongoi ala nĩ atĩĩi ma President William Ruto nĩmatetea silikalĩ kũatĩana kwambata kwa mathooa ma mauta, maiweta kana wambatu ũũ nĩ kumana na kaũ ũla ũendeee kũya Middle East. Aineenea kanisanĩ ũmwe kũya Kiplombe Tarboni, kaũntĩnĩ ya Uasin Gishu, mũnyanya wa vakuvĩ wa President William Ruto, Farouk Kibet, nĩwenda atongoi ma ũlei kũeka kwingĩanĩsya Akenya kũkũna thĩna wa mauta. Susan Kavili na maũvoo asu. Atĩĩi ma Mũsumbĩ William Ruto nĩmatetea silikalĩ ĩũlũ wa kwambata kwa thooa wa mauta, maiweta kaũ katĩ wa America, Israel na Iran nĩw'o ũtumĩte mathooa. Maineena na vilingi wa maũvoo, ene nthĩ aa nĩmaelesya SCC1 na ndeleva ũũ kwĩthĩwa manavikie sokonĩ ũũ na mambĩlĩĩlye kũmũnyamasya mũtandĩthya ũmwe sokonĩ ũũ wa Kĩliũngi na kwosa ĩkotoni yĩmwe ya sikala vala ene nthĩ manethĩiwe mailea kũmetĩkĩlya kũthi nayo, na vala maovisa aa Ekali ma Kĩliũngi Mbooni nĩmaelesya ũthatu woo kumana na Assistant County Commissioner wa Nea Mwamba na ndeleva wa DCC wa Mbooni kũkony'a kũnyamaasya kwa ũmwe wa mũtandĩthya sokonĩ wa Kĩliũngi kwa kĩla meũweta ta ũkwenda kũmũĩĩa. Ene nthĩ aa matongoew'e nĩ MCA wa Kĩthungo Kĩtũndũ Kĩsungi wa Katete meteta Assistant County Commissioner wa na ndeleva ũno methĩĩtwe mainyamaasya ene ilavu ala mate na license o ũndũ ũmwe na kwosa ĩvaki. Maineena na vilingi wa maũvoo, ene nthĩ aa nĩmaelesya SCC1 na ndeleva ũũ kwĩthĩwa manavikie sokonĩ ũũ na mambĩlĩĩlye kũmũnyamasya mũtandĩthya ũmwe sokonĩ ũũ wa Kĩliũngi na kwosa ĩkotoni yĩmwe ya sikala vala ene nthĩ manethĩiwe mailea kũmetĩkĩlya kũthi nayo, na vala maovisa aa manaendeeie na kũũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo kana nĩmekũkua sikala ii, kĩla kĩnatumie ene nthĩ mokĩlya ũthatu na kũtĩsya kwosa mĩao mokonĩ moo. Nĩ ndio. Na ĩla ũkie, nĩũkie athuvu mũndũ wĩtawa Vaati, na oosa sikala, na amantha ũkĩ ũnũkwasya mbaka vangi, na ndaleana nake. Ĩla tũleanile, nĩtũkie mbaka twakũnĩa MCA witũ wĩtawa Kĩsungi, na twasya no nginya twakiti. Kĩsungi nũtwĩie tũmũnenge mwana mathi ya paketi ĩmwe kana ilĩ, na twalea, na Kĩsungi anzavoti. Chifu wakwa ndeĩ vovo, eũkĩte na chifu wa Kyũũ. Twakũlya ĩ, ona etha mevũthya madamu witũ, natĩ madamu Kĩliũngi ĩti na chifu. Namea ũvũngũ wenyu chifu wa Kĩliũngi, namwĩa vetange vaa nũkũwaĩwa vaa. Chifu nũsembie na no wĩkiwe kaũndũ. Ĩ, wa Kyũũ no wĩkiwe kaũndũ. MCA wa Kĩthungo Kĩtũndũ Kĩsungi wa Katete nĩwaelesya kana mo maikũleana na silikalĩ kũtwaĩĩsya ĩseso yoo ya kwĩka ũkunĩkĩli, ĩndĩ ta mathatiw'e nĩ SCC1 na ndeleva ũũ kwa kwĩthĩwa mate kũatĩĩa mĩao ũndũ vaĩlĩte, mayenda mavetangwe kĩsionĩ kyoo. Ĩyoo nĩtũkwatie aibu mbingĩ mũno, nũndũ SCC1 wĩtawa Jumbo eumĩte Kĩtũndũ function yĩ Ĩkuku, na esĩla vaa Kĩliũngi ooka avanga nũkwenda kũmanthĩa ũtũvesa vo. Ooka avanga ekũvamĩa store yĩ vaa Kĩliũngi. Na ithyĩ twĩĩsene no kĩndũ kĩla silikalĩ yĩkaa, na tũyũvata silikalĩ kũthũkũma. Lakini ĩla ũlikile vu, kĩndũ kya mbee kĩla woosie nĩ ĩkotoni ĩima ya sikala. Na tweew'a aibu mũno nũndũ nĩtwonie mwanake ũsu wĩkĩte kĩlavu kyu na inyia wakwie. Nĩtwonie mwanake ũsu enda kũthurumĩwa. Na twamanya sikala ii Jumba enda kũthi kũta. Namo andũ ma BAT nĩmokie. Mo ene ala maetae sikala. BAT andũ tũmesĩ. Na masya sikala ii nĩ sitũ. Na bado Jumba aendeea kũ insist nũkwenda kũkua sikala. Yu twĩkũlya ĩ, we endaa kũya kana ethũkũmaa wĩa wa silikalĩ? Ĩĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma Kĩliũngi wodinĩ ya Kĩthungo Kĩtũndũ sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Ve na vata wa kũtũngĩĩa na kũthuthya mwana wa mwanake maũndũnĩ ma ũtongoi vamwe na kũmetange vakuvĩ na kanisa, kũsiĩĩa mĩtuo myathe ĩla ĩtonya ũvĩngĩĩsa mĩkalĩle yake. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ mũtavany'a Judy Musyoka kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ ũthaithinĩ kanisanĩ wa Full Gospel kũya Ndoa nĩ Kĩtui kya umĩlonĩ wa sua, vala waweta kana kumana na mĩtuo ĩte myaĩlu, ũtongoi wa kana kavĩsĩ nĩũendee na kũlikwa nĩ mathĩna vamwe na ũtalo wa amũika ma anake kũlũka maũndũnĩ ma ndũa. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Judy nĩwakũlya kanisa nene yanda mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya kũthũkũma kwa vamwe kũtangĩĩa amũika na mũno mwanake nthĩnĩ wa kĩthito kya kũmũtũnga mwambanĩ wa kanisa, no kana kũtangĩĩa amũika aingĩ na ala waweta ta maendee na kũthelela ndawanĩ sya kũmila. Ithyĩ kanisa, nithyĩ andũ ala maĩle kũete mũuo. Nithyĩ andũ ala twaĩle ũkwata our community. Syana sitũ syĩ va sya anake, na nĩmwĩsĩ anake nĩmo methĩaa matonya kwaka mũsyĩ. Nĩmwĩsĩ anake nĩmo maendaa kwaũnĩ. Where is our boy child? Let me tell you our Mutitu people and Kitui at large. We either save our children ama tutaisha. Judy nĩwenda ngwatanĩo katĩ wa atongoi na kanisa kwa kĩla waweta kana nĩmaũlĩtwe mũno nĩ kana ka kĩvĩsĩ, na kĩu kĩkothothea vanene amũika aingĩ malika syĩkonĩ mbathi ila syendee na kwananga ũima woo wa mwĩĩ. Nĩenda tũtetheanĩsye ta makanisa, ta sukulu, na parents to bring back our children. We bring them back to church, we bring them back to our homes, and we bring them back to school. Nĩ rivoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Onesmus Kyalo. Atũmĩie kadi ya mathooa me ĩũlũ ma mauta vaa nthĩ ya Kenya, aisianĩwa na nthĩ mũtũi ila imwe syũaa mauta asu kwĩsĩla Kenya. Kwĩmanthĩa ũatĩĩi myei kauta mbee wa ũsakũani mũvĩtu wa mwaka wa 2022 kũtwaĩĩw'a, President William Ruto nĩwe wĩ kĩkangonĩ oyu kuma kwĩ Akenya, ataalamu ma ũkwati na ateti mũno ma ngalĩko ya ũlei, ĩtina wa mathooa ma mauta kwambata kwa kĩwango kya ĩũlũ vyũ. Ĩtina wa mathooa asu kwambata mũno kumana na kaũ katĩ wa Russia na Ukraine, ndatĩkanĩ sya mũthya sya President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, silikalĩ yeekĩie mũvango wa kũĩva anyaĩĩkya ma mauta kĩla mwei, kana kũvetanga ngalama ila maĩvĩthasya na ila yesaa kwongela kana kwongela mathooa asu mbeange kana kĩla kĩtawa subsidy nĩ kana kũseseea Akenya, kĩndũ kĩla President William Ruto ũleanĩte nakyo vyũ na ĩtina wa kwĩtha mathooa mambatĩte mũno. Mũlei Mũlinge nũkũelesya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩ wa kwambĩlĩlya na nusu ya mũthenya wa kelĩ wa kyumwa kĩĩ kavindanĩ ka maandamano ala manatangaasĩtwe nĩ ene ngalĩ sya ũkui vaa nthĩ ya Kenya, mailĩ na kwambata kwa mauta ma diesel kũvikĩa silingi 242 kwa lita, nayo petroli kwa silingi 214. Ta mbĩa ĩsukumie ya diesel kũtheewa kwa silingi 10 ĩtina wa ũmbano wĩ mwanya katĩ wa minista wa ũkui ũla wa kĩnandũ na mauta na ene ianda ma sekita ĩĩ ya ũkui. Ũla ĩngĩ ũnoonie mũkomo na maandamano ala aa maithamĩĩwa kwa kyumwa kĩima mbee wa President William Ruto kũkomana na ene ianda aa wakana ũũ, na kwathana kũtheesya mauta asu kwa silingi 10 mweinĩ twathi katĩ wa maũndũ angĩ kauta na mũkomo ũũ kũthela vyũ. With all due respect, and the respect that we have been given today here. Kambeninĩ syake mbĩtu, President William Ruto atũmĩie mathooa ma ĩũlũ ma mauta kwĩmanthĩa ũatĩĩi vala wathanie kũtheesya mathooa asu vamwe na ngalama ya mĩkalĩle o ũsa ũteleva wa nthĩ ya Kenya. Aiseng'a nĩkĩ mathooa ma mauta ma nthĩ ya Kenya ma ĩũlũ mbee wa nthĩ ya ta Uganda ĩla yũaa mauta mayo kwĩsĩla Kenya. This crisis is orchestrated and it is as a result of the cartels and barons who have taken over using conflict of interest and state capture in our economy. I mean, a straight answer would be, how come that fuel in Uganda is cheaper than fuel in Kenya? So, and yet the fuel being sold in Uganda goes through Kenya. Na oyu nĩwe President kadi ĩno ĩmwe kũtũmĩka nĩ ngalĩko ũlei kwĩmanthĩa ũatĩĩi. Our fuel does not come from Iran. It doesn't go through the Strait of Hormuz. Our fuel is sold by ADNOC in Dubai and Saudi Aramco in Saudi Arabia. That is where the fuel is processed, and therefore this story that we are having a challenge because of the Strait of Hormuz is hot air. Our fuel supports transport infrastructure. I just want Kenyans to know that we have 20,000 kilometers of tarmac to maintain, and we have 6,000 kilometers of tarmac under construction. 20,000 kilometers of tarmac to maintain here in Kenya is actually the same for the other six or seven East African countries. Vau mbeenĩ lita wa petroli ũnavikaa vaa nthĩ ya Kenya na silingi 107, na ũla wa diesel kwa silingi 138. Ĩndĩ ĩtina wa kaũ katĩ wa Iran na nthĩ ya America kwambĩĩsya mweinĩ wa katatũ, lita wa petroli ũivika vaa Kenya na katĩ wa silingi 125 na silingi 145. Ũla wa diesel na ĩmiva silingi 168, na ĩndĩ mathooa asu mongelwa koti mayambata mbeange. The so-called G to G arrangement. Ufisadi mtupu. Na ndio mafuta landed cost hapa inakuwa juu, kwa sababu mtu fulani lazima apate commission yake huko Uarabuni kabla ya mafuta kuingia Kenya. Amwe ma ateti, ataalamu ma ũkwati na ene nthĩ methĩĩtwe maisukumĩa kũvetangwa kwa koti wa kĩlungu kya 8 ĩũlũ wa 100 wa VAT mathooanĩ ma mauta, vamwe na silingi 7 sya ũseũvyo wa malelũ ila syongelilwe mwakanĩ wa 2024, kĩndũ kĩla President William Ruto ũnawetete nĩkĩtonya kũkwamya mĩlati ya maendeeo ĩla yĩendee vaa nthĩ ya Kenya. I want to request the people in government, muache kukaushia Wakenya vichwa, tafadhali. Because it is not a matter of if, it is a matter of when you are going to reduce fuel prices. So it is high time muache kuzungusha Wakenya ati kuna vitu mnaongea hapa, conversations. Conversation is to bring down fuel prices. And ultimately, some of the measures have to come to parliament. If we stop collecting these revenues entirely, what public services shall we stop funding? Do we go back to the spectacle of stalled road projects that had become a hallmark across our country? Do we stop the fertilizer subsidy that is enhancing food security? Do we cut the security budget that helps us secure our borders, combat criminal gangs, and protect citizens? O na kũtw'ĩka mũvango wa kũũa mauta kwĩsĩla kambuni sya silikalĩ sya nthĩ sya Ũarabunĩ kũete vaa Kenya wa G to G kwĩthwa ikosolewa kwa kũtw'ĩka wĩ na ngalama kwa Kenya, President Ruto eweta kana nĩ mwĩthĩanu nũndũ nĩ ũmwe ũtumĩte silingi wa Kenya wĩtha na lato ĩisiany'a na ũla wa Amerika wa dola. Wangapi wamefinyiliwa na hii serikali? Hii serikali iende isiende? Bei za vitu zimeanza kupanda kwa sababu mafuta imepanda. Mi nawaambia, tafadhali, wacheni kutuletea story mingi. The bottom line, tunataka mafuta iende wapi? Tunataka mafuta iende wapi? Harambee! Ndĩlivotie kumbi ya siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ndatĩka ite vaasa wĩtha wĩkomana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, mwendeesye na ũneenany'a ũsu wa thooa wa mauta. Nthĩnĩ wa mathaũ ma EPL ala mathaũkwa na mamina ũthela, Aston Villa nĩmatandĩka Man City mbao 2 kwa 1, Liverpool na Brentford mauma draw ya mbao 1 kwa 1. Fulham yakũna Newcastle mbao 2 kwa vathei, nayo Manchester United yatandĩka Brighton mbao 3 kwa vathei. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũnengeleelye maũvoo maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Sharon Ndinda nĩwe wandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩnĩtawa Betty wa Mwania, nĩkwendeea kĩwĩoo kya kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kwambĩlĩlya kwĩkwatwa kwĩthĩwa sua na matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 14 kũvikĩa 24. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatw'a kwĩthwa ũsisivu mũnini isionĩ imwe masaanĩ ma kĩoko, sua na matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatw'a kwĩthwa katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatw'a kwĩthwa ũsisivu mũnini isionĩ imwe masaanĩ ma kĩoko, sua na matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatw'a kwĩthwa katĩ wa ndikilii 18 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatw'a kwĩthwa sua na matu. Ũvyũvu wĩkwatw'a kwĩthwa katĩ wa ndikilii 15 kũvikĩa 25. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatw'a kwĩthwa ũsisivu mũnini masaanĩ ma kĩoko, sua na matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatw'a kwĩthwa katĩ wa ndikilii 23 kũvikĩa 31. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve, nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.